Alipe mbuye kudikira, alipe mbuye kudikira, wangoima pakomola mtima wanga inepe mbuye kudikira. Gulu la atsikana a mpingo wa Seventh Day Adventist la Young Dorcas pa mpingo wa Area 24 mu mzinda wa Lilongwe linakonza mwambo wogulitsa kadzutsa ngati njira imodzi yofuna kupeza thandizo la ndalama. Mwambowu, womwe unachitikira pa mpingowu mmawa wa la Mulungu, unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana mu mpingowu omwe anadzagula ndi kudya kadzutsa. Poyankhula ndi V&V Media, mpando wa gululi Lois Stone wati cholinga chawo ndi kufuna kupeza thandizo la ndalama zomwe akufuna kujambulira nyimbo kuti zithandizire kufalitsa uthenga kwa anthu m'madera akutali. Cholinga cha breakfast imene tayikonza lero, tikufuna tipeze ndalama zimeneno tikufuna tigwiritse ntchito pamene tikufuna tijambule video ya nyimbo imene tinatulutsa kale audio, komanso kukatulutsira audio ina ya nyimbo yachiwiri. Wangoima pakomola mtima wanga inepe mbuye kudikira. Video kapena audio imeneyi ikatuluka ithandizira kufikitsa uthenga kwa anthu amene sitingakwanitse kukafikira, mwina powalalikira kupyolera mulaliki kapena kugawa ma tract, komano kupyolera mu nyimboyi zikhoza kutheka kuti akhoza kuimva kupyolera pa radio olono pakanema. Zikatero zithandizira kuti uthenga ufike ku dziko lonse lapansi. Stone anaonjezeranso kuti ndikofunikira kuti achinyamata pamene ali ndi chosowa azipeza njira mwa iwo okha m'malo mongodalira kupempha. Panopa kuti tipeze ndalama mwatokhatokha kupyolera mkusonkha ndi zovuta, koma tikamapanga njira ngati zimenezi zopanga breakfast ndi zina zotero, zimathandizira kuti mupeze ndalama mosavuta kuopa kupemphapempha. Mmawu ake, mmodzi mwa akuluakulu a mpingowu omwe anazagula kadzutsayu, a John Mura, ati anachiona chabwino kudzathandiza atsikana awa ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa utumiki wawo kuti afikire anthu osiyanasiyana. Cholinga changa kuthandiza asikana kuwagula breakfast nchoti kuwachita support kuti utumiki wawo umene akuchita utani, upitilire. Atsikana awa akuyembekezeka kupeza ndalama yokwana 350,000 kwacha. M'malo mwa V&V Media mu mzinda wa Lilongwe, ndine Kenan Savala. Wangoima pakomola mtima wanga ine pe pe pe.